El Salto del Paujil está ubicado en Piamonte, Cauca, pero se tiene que ingresar por Puerto Limón en canoa con motor. Es muy cerca también a la cascada La Honda. Es un lugar muy hermoso, el agua es cristalina. Es una aventura muy bonita que se puede hacer aquí en el Putumayo. Bienvenidos cuando deseen visitarnos. Pueden reservar con la agencia de turismo Tash Camarillo y Artesanías.